Peb mus saib xib fwb cov tsev thoob mus na. Cov tsev no nyob tau zais zais rau pog no xwb na. Nyob zoo kwv Lwm, tuaj saib puas lom zem thiab? Zoo tiag tiag li, xwb cov tsev no mas zoo tshaj plaws li. Yog ib lub tswv yim zoo heev os. Yog, tuaj saib tag no lawm koj puas xav tias yuav mus ua kom tau ib yam li no thiab? Kuv xav tias kuv npaj nyiaj thiab 20 xyoo saum no tej zaum kuv yuav ua tau ib qho chaw li no thiab. Mus muaj me nyuam no. Mus xya me nyuam, mus hais me nyuam npaum. Cov mus muaj zog na. Cov mus muaj zog, neb tuaj pw neb muaj zog xwb.